Innkuan nuntak zia cih thulupi nuai-ah tuni i kikup dingin nute le tate nek le dawn cih thulu neu tawh tawmkha kikum dih ni. Naungek ading an hoih penpen in pianpih an ahi nute nawizu ahi hi. A kisam lopi in tua an ngolh loh ding nakpi takin thupi hi. Nupi pawlkhat a kihoihsak nop mana a tano nawi a pia lo nupi pen lungsim nei lo ahi hi, na ci hi. Midang nawizu a teep le naungek in tua nu lungsim hong nei pah ding hi. Naungekte a nu nawizu tawh kivak hun sung thupi mahmah a, naungek zia le tong zong a nu tung pana a ngah an tawh a tawm a tam kisai mahmah lai hi. Tua ahih manin nupite in naunawi a piak laiteng a lung uh nuamsak den dinga, a lungsim puak zia uh zong a kidop mahmah uh kisam hi. Tua hi a, naungek zong a lungnuam hithiat in a nu in a tano a bawl dan tawh kizui-in naungek lungsim hong hoih toto ding hi. Tanote pen a neu tunga kipanin amau i zia le tong nu in a tampi tak a puahphat ding kisam mahmah hi. An a nek theih hun ciangin zong an nek tui dawn a dawn theih ding, a nek theih dingin hoihtakin hilh kul mahmah hi. Pawlkhat naupangte a nu a pa in ngek bawl lua ahih manin a duh uh teelin a nute in lah leisak zo lel ahih manin a neu lai a duh peuh pia-in duhteng lua ahih manin a liat ciangin mi genhakpi hong suak thei hi. Cidamna tawh kituak lo nek le dawnah sum tawh a duh a deih a leinate ngaihsunin naupangnote in a manpha pen le nopsakna a pia thei pen bangin hong mu uh a, hong uang nek uh hi. Tuate hangin natna tampi zong hong ngah beh lai uh hi. Amau duh le deih hong gen uh ciangin cidamna tawh a kituakte ahih leh nu in thukimpih ding, a hun manman a an nek ding zong hilh ding ahi hi. An nek a man loh ciangin gilpi an gawina susia ahih manin cidamna le lungsim puakzia zong susia mahmah hi. Tua bek tham loin an nek sabuai-ah cidamna tawh a kituak ante ne nuam loin thahatna a piangsak lo nek theih nek mawh peuh duh zawsop thei uh hi. Nu in hilh loin tano utna a zuih leh tano tawh tuate hong khangkhia khawm a, pumpi kilapsannate hong susia thei hi. Tano deihna bek zuihna in nikhat ni ciangin nu in a vawh bangin a at hun hong tung ding hi. An ahi lo nate lei nadingin bang hangin na sum uh zanga hong gilvahsak thei lo nate ngah nadingin bang hangin na sem na hi uh hiam? Keima thu limtakin ngai-in a limci ante ne unla, na an limte ah nuamsa in om un, ci-in ah kamsangpa Isaiah in ah hong gen hi. Isaiah lian 55 a neu 2na sungah kimu thei hi. Nek le dawn le tanote tawh kizopna ah Topa hong piak thupha ngaihsun kawmin pumpi lungsim a cidamsak nek le dawn hangin a piangsak Topa i phat kik ding deih mahmah hi hang. Topa i phat kik ding zong thupi mahmah hi. Eden huanah a siangtho nupa kopte nek le dawn tawh Satan in na ze-et hi. Tua in ze-etna lianpi tak sung panin a nasia penpen ze-etna bulpi hi pah hi. Adam in Eden huanah nek le dawn hangin ze-etna na nang zo loin, ahi hangin Topa Jesu in nek le dawn kidek kidam zawhna hangin ze-etna na zo zo hi. Nu in tanote ading limlang ahih mah bangin nek le dawn a kipan silh le tenah zong hong etteh toto ding ahih manin i ngaihsut kul mahmah ta hi. Ngaihsut ding i cih tak ciangin a kisam lopi a, a puansilh nikten bek ngaihsut ding hi lo leuleu hi. Nu in innah puan gina a silh leh a tate zong tua bang a silh dinga a hilh a suak ahi hi. Nupi tampi in sianiam nuap taleh inn a silh ding puan khatpeuh phamawh zenzen kei ci thei uh hi. Tate in a nu puansilh le midangte i hi linliana a silh uh hong saikakin amah a zahtakna uh hong kiam thei hi. Silh le ten a hoih lua i nei kei phial zongin a siangtho ding thupi hi. Puan nin in cidamna le lungsim adingin hoih lo hi. Nu in tanote puan ding bawlna ah a hoih le phat ngah ding sangin cidamna tawh kituakah a silh nuam ding ngaihsut ding hizaw hi. Siatna tawh a khangkhia khawm tanote leitung khuahun luanzia tawh a khangkhia khawm pah uh ahi a, amau in honpa gumpa sangin nik le puan lam hong tamsak zaw pah hi. Hong tung ding naupangte nuntakna le kiginkholhna ah i piak zawk ding gamtatzia pen nute vaipuakpi ahi hi. Silh le ten design ah lungsim a la, a a hoih nono silh ding ten ding a deih phadeuh a, a phuankhiapa in kua hiam cih leh Satan ahi hi. Tanote silh le ten deih luatna hangin lungkiatna, Topa Pasian i biakpiakna a kipelh theih nadingin dawimangpa lunggulhpi pen khat zong ahi hi. Hih bang hangin lungsim le pumpi thazawmin khalam hong nungtolhsak ding leitung kizepna pan a etlawm, a kilawm, a siangtho, sawtpi a hoih den ding cidamna tawh kituak silh le ten tawh nute tate kizopna ah lamsang ni, ci-in ah tua-ah tawh a kihanthawn hi hang. Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi.